whai mai sa mo ile nei tae au fou, ile alofa ma le anga le lei o le atua. O le a tātou tāpua i le atua. E tu ina tu fo i le ola whāwawau i e tu maupea i ngā luenga le lei. Wa latu sa ili ai le vi inga ma le mamalu, ma le lei u vale. Se i tātou tālo mo le ngang pa ia. Wa ala whai mailo wa tu no i le nei tae o mātanga o fie lo mātou utua, i lo alofa whaalia, ma lau pule whasoa i lo mātou ola. Mātou langona le loto whawhitai e whawhoi e tuai le vi inga, ma le whamanu i lau fio. Le ala le olo mātou mua i wala au i lau fio i le nei tae au, fio mai ai ala i lo wanganga pa ia, pāpati soina le tāpua inga lo watunu. Ia mata manuia, mai watu mea uma i lo lava vi inga e whaavavau. E ala lava ia Yesu ke riso le mātou te talo. Amen. O le whaitawina o fionga pa ia le tātou atua. Tusi filfilia o le nei tae au o mau mai le whianga inga fau. Roma i lona mtau pue lua. O te whaitawina mai le whaiupu mua mua e whangata i le whaiupu e valu. Whaafonga ia ia fionga pa ia le tātou atua. O le mea lea ua e le mautali ai o e le tangata o le whaamasino atu. A wāolo whaamasino atu i se tasi. Ua e whaamasino ai oe. A wā o oe le whaamasino atu. Ua e whaia lava ia mea. Ua tātou i loa foi. E ta tau lava ma le upu moni le whaamasinonga le atua. I e whai mea whapena. Le tanga tae. O le whaasalaina atu i e whai mea whapena. A ua e whaia ia lava mea. O lou lea manatu ea e te sao lava oe le whaamasinonga le atua. Bo ua whatau waa ea ia te oe le whaulai o lona anga malu, malona whapale pale, malona ono sai. O loo e le iloa e taita ina oe le anga malu o le atua i le salamo. Ai pei tai o lo loto maa ma le salamo. E te whaaputua i ea mo oe le toa sā i le aso, o le toa sā ma le whaalinga o le whaamasinonga tonu o le atua. O le na te tuuina atu le taui taitasi i tangata e tusa ma lato ngā luenga. E tuuina atu fo i le ola whaavavau i e tu maupea i ngā luenga le lei. Ua lato sa ili ai le vi inga ma le mamalu, ma le lei uvale. A o le toa tā mai ma le toa sā i e whina uvale. Ma le ngā wai le upumoni, ai ngā wai le amio le anga. A manuia mai le atua i le tātou whaitau ma whaango longo ia nā fiong pa ia. Ma ia tū maupe ia te ia lona lava vi inga e whaavavau. Amen. O le a tātou vivi i atu i le atua i le vi inga o saunia. Yeah.
O le launga di suafa mamalu o le tua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua maua le matua o le nei tae ao le tusi sa faitauina i le whengai ngfou. Roma o lona mtau poe lua, a le whai upoe fitu o fia whai ma matua o te faitauina. E tuina atu foi le ola whaavavau i e tu maupea i ngā luenga le lei. Ua lātou sa ili ai le vi inga ma le mamalu ma le lei uvale. O le autu filfilia o le nei tae au o maua maile tusi e le autou mwhai e whapea. E tauia i tā ua mā tā ngā luenga. O le ngā luenga malo ne taui. O le whea autau a tai lea o le tala le lei o lo matua sa malaina ma tui mai ai pea le apostolo Paulo. I le au whatua tua umai Samoa ma le larolangi atoa. I le tā ua ma le au ngā o lau ngā luenga le nā lo whai. O uti ute masani o lo tau ave yeso umalava. I tu tonu o lo wainga. To tonu o lau ka le sia. O to tonu o lo nuu ma lo watu nuu. I matanga luenga ma whaala potpotonga nai te taitai ma e ngā lue ai. O lau ngā luenga. O uti ute ma u whaiwalo filima e taui mai ai o ele atua. Ale toa tele i o tātou Samoa. O tātou whata malai i le whaatino ina o ngā luenga mati ute. A o le mea patino tonu lava ia oe. Ma ai fo i lona tā ua lea, whai maile tuspa ia. O le ngā luenga mano ni taui. O lona winga, so sau ngā luenga e whai. E fo i atu lava ia oe le taunuunga. E le alu i le isi tangata. E lua tu sa oa ia oe o lau whanau ma lo wainga. O le tā ua le nā o le whamanatu mai a le apostolo mo tātou. A wae leo ni mea fou. Le anga o mea uma e whai e tātou le lalolangi le nei. Ua uma o nā o a ma whaatonu mai ai tātou o Iesu ina ua fio mai le lalolangi. Whai mai, ia whai mea uma i le whamaoni ma le alofa. Ia whai ma le ami o tonu ma le sao. Ia whaia ma le matau i le tua o lo sila mai. Lea la titi mai ma whautua mai ai le apostolo Paulo mo tātou. O le tangata e fia manuia. O si tai ma whaalongo i le finangalo o le atua. O na tauia lea o ohe le atua. Ai a fia malaia. O le whaalewelewe nai lea ia seisi o tātou. E fia malaia. O lona winga e tā ua le whaalongo maustai le atua. Tā ua tele le whe au. Sa whaita wina i tātou. Ua tua lalo Paulo i le tangata le whaia whai unga o mea. E fōlinga e whasino tonu a ia i tātou ia e whai mataitai o a inga. O so se whaala potonga lava. O le whai au, o le matai, o le awa of so soani po o le tiakono. O le whamasino. O le taitai po o le pule foi so se whaala potonga lava.
mai paulo ia alo ese i tātou mai le whaia o whaiunga le talawhengai. E whaasala ino uso po lo tua whine. A o ana e tau solo mua, o na whaia mea leanga, na e whai pea. Tu tusa le leile tua lalo le apostolo, ma le tali atua Yesu i la wali ia na o mai, e mana o tau aile whine i maa, ia oti ai. O le morianga whai mai o muli lua, e whai mai Yesu, o le tangata la o tau e le aisana ang sala, tangolo e tongi le whine i maa, whasioti le whine, ka pēnā le whina ngalo pa ia o le atua, mō tātou uma. Sa moa, mai lava yo te itai o tangata anu, e o lava ia tātou whanau, ia tātou wola, e tusa o le whina ngalo o le atua, ia tātou ngānu lue foi, e tusa ma le whina ngalo o le atua, o na tātou manuia le o il whāwavau. E leo se isi ana a o onga tā ua ia wa o mai. A o Yesu ke riso lava. Ua fia o mai le lalulangi. Whaasino te tau tātou uma i ala o le atua. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua i tātou uma lava le ola e whāwavau. O le tau i le nā. O le tau i le nā o le tangata e usitai. Ma whalongo i le atua. E manui ai. Amen. Se o tātou te talo. E pa ia lava la ua fio o le atua lo mātou tamā. A wau le atua sili ese ma mamalu. O le ala fo i leo le pa ia o la upu o lo whaipea ma ta iala i o mātou o langa. A walo o iaile ma malu o lau fio e teita ina ai I mātou uma o lau whanau. I so se whaiva ma so se tiute wa e wala wina ai I mātou. O mātou vi ia lo wanga le leile ma vae ia I mātou. A wā o mātou wala whai mai le fia ma le manuia. Ona o lau leo leonga ma lau tau singa manuia. Ua mātou whaalongo fo I lo whina ngalo a o mai mo I mātou I le nei tae au. E whaatonu maa o ai I mātou. Ia mātou ngā luenga tiu te ma whaiva. Ia whaia lava I le alofa ma le whamaoni I la ua fio. Le atua pa I ai e vi ia lava la ua fio. A ua ma leifua mai lo watu nuu mauta ngata. Ma ua mātou iai le nei so fou. E ta pena whaale nganga o mātou loto mo wha moi moi. A wasa o ninga o lo malo I le nei aso sa. Se I e fio mai a nganga pa I ai e tauto o lua lo mātou mātitiva whaale nganga. I e alofangia fo iau sa o ninga pa ia o mātou o ta pena atu iai. Ina ia taita ina I mātou uma I lo wanganga. E tau nuu ai mea uma I lo vi inga lo mātou atua. Ia ulu mata fo lau fo I lo wanganga I momoli ai le fe au o le tala lei I loto ma nganga o lau whana uma. O ai e o whano noa ma mawhatia wha mawhana la ua fio. O ai e o fia maua le mapusanga lawe ai ma whaola. Wha ma ngalo I mātou uma I o mātou se ma sala. Ina ua sausauina I mātou uma I sina mata ua o le toto pa ia o lo mātou o li whaola. O mātou talo ia, ua ofo I nātu, whaia pe I ailo whina ngalo, ai aua lava o mātou loto. O le manuia ma le file mua la ua fiole atua lo mātou tamā, le alofa sili eso Yesu Keriso lo mātou o li whaola. Ma futa I mātou ma lo lava nganga pa ia. Nei maso umai o I whaavavau lava. Amen.